Elwyaid, maen nhw'n fan hyn yn rhan o'r adloniant yma fory hefyd. Dwi'n o prysur iawn fory hefyd i Elin testi rwan ta. Cyflwyno'r flodeiged yn yr orsedd am y tro cyntaf, wel am fraint. Wel, swydd pwysig iawn. Ydy, mae'n fraint hollol i fod yn rhan o'r seremoni yma. Edrych mlaen. Mae angen i bawb ddod i gefnogi. Felly ni yw'r seremoni cyflwyno'r Eisteddfod y fydd yma yn 2025. Ond yn ogystal â ni, fydd o hyd yn oed yn fwy arbennig efo seremoni gorseddu'r archdderwydd newydd Mererid Hopwood. Felly mae'n fraint gyfan gwbl i fod yn rhan o'r seremoni yma. Rwan ta, cwestiwn Cymreig traddodiadol. Un o ble wyt ti, Elin? Wel, dwi'n dod o'r holl Llanach Rigog, sy'n lleol i'r ardal yma, felly, ie. A braint fawr, fel ti'n dweud, ydy hon. Rwan, dwi wedi sôn rwan am y gêm bêl droed. Ti'n gefnogwr Wrecsam siŵr o fod? Yndw, wrth gwrs. Ie. Tyda ffaith yn i wan ta? Wel, oedd yn hen daid i yn gapten ar dîm bêl-droed Wrecsam, nôl blynyddoedd maith yn ôl. Felly, os mae yna rhyw fath o gysylltiad teuluol yna. Sgen ti docyn at... Na, wel ti heb agor docyn at waru. Na, wel dwi'n ôl i gyda'i fory, so am pob lwc i Wrecsam. Diolch yn fawr iawn, ac yn fan hyn, Angharad yn ôl i'r bar, heb docyn, ond fyna gyffro Wrecsam fory. Gobeithio bydd yr awyrgylch yn anhygoel fory yn Wrecsam gyda pawb yn gwylio'r gêm. So ie. Mi fysa ennill wrth eich bodda chi. Gobeithio, ond... Dyna gyd. Ydy. Os o'n brysur fan hyn, Saith Seren? Ydy, dyn ni gyda cwpl o benja ymlaen heno, so gobeithio fydd o'n awyrgylch neis. Na chdi, a ddylech o gael rhwng pawb, mae'n addo, sy'n angen dweud nag oes, pen wythnos a hanner, ac i, a 3 chwarter yma yn Wrecsam. O, mae gyd yn digwydd yn Wrecsam, yn dweud, diolch ti Gerall? Bob tro, ydy, reit